Ngai kho chinglen sana lok pachingbu khudum change haina aduk taha na phirep lokhino kana dabda na thwai mangdunu tokkani aigi mangda thattuna aigi lambi thingliba nang kanano aigi lambi thadu chinglen sana ai nangi thawaini laiwa tinwa nahai haibasu nattaba icham chamba lanmi nangumba amana lok paching khudum chanba natik natte arembada na thwai mangdunu tokkani nang aigi wakhaldagi thorakpa mitamni pumnamak aigi wakhalni chinglen sanana lepkhraba phirepti honglaroi He taibang bu sembiriba mapu ngasi na cha chinglen sanana lokpa ching ngasibu khudum challaga ining thogi mamangda nachana ikaiba nangliba si kokpa ngambo ojarage iya ngasi phawbada mathona leiraba kayana hanjin mai thiba pina bo hotnabada mai pak pangam khidraba amadi lok pasing asibu ngakliba sharoi ngaroi singi makok oiriba henjamba aibu singnaduna singa sibu koige hotnaruba haujik na thwai adu mangle do hayu namu taibang mi kari gidamak nangna khudong thi batana thallaba singa sibu koige haiduna thaurang tauriba kari gino hayu he saroi ngaroi singimba ko oriba henjamba lok pachingbu khudum chanba araiba natte haiba ei khange aduba leipak ning thogi yathang ikok ta thonggat lubana leipak miya mangda ikai phirup khonggadab saruk thawai asi tharbasu tharagi haiduna nanaina lok paching asibo khudum changi hotnarubane apang banamu taibang miyoiba nang budi aina nok tabangam de hey adubu nangi na thona naringjel adubudi aina thagatli hayo lok pasing asibu khudum chanduna karigumba nangi apamba adu naning thunglamba thoklabadi nang kari tauramgani hayo he saroi ngaroi sa nakhoi mayam changduna aigi thawai bu silobire haujikte thawai bu yaudrba aigi hakchang polangna kari bu tawba ngamlukheni kari su tawba ngamlaroidaba aingonda ikai be bi bu tokpiro ifamda karim ka thaina bo ina thoklaba wahang singadu amuk khanna hangbirano haujikti aigi thawai bu pata leibakta thabiro iya namu taibang miyoiba nangna aingonda kari gi laknari nang ai kari tawba ngami haiba khangningbra
Nangi na thwai lauba ngamba aise nangi na thwai adu amuk hapiba ngami haibase khangdraba male hayu karigumba aina nangi apamba du pirabadi nang aigidamak kari tauba ngamgani hayu He saroi ngaroi singi mapu nanai ne khangjadadana tawbane nanai bu ngakpiyo aigi apamba si karigumba nahakna thunganba ngamlabadi punsi chuppa nangi nanai oina thogal tawjage aduni dana pare nang nasagi wasak kauganu nangi apambadu aina thunghanbiragi adubu karigumba nangna nangi wasak ngaktrabadi nangbu mikup amada aina loishinba ngami haibasi kauganu Inaisha namu taibang miyoiba tamba nupa sigi thawai asi lainungda langthako Hojikti nangi apamba adu loina pangthokjaro Adubo nang masimadi kaugano aina pirakpa yathang khudingmak nang hiktok pa yaroy karigumba nang aigi yathang indrabati mikup aduda nangi nathway adu aina laugani Itaw huimi tumge di haidraga ahing sida manam namlaga koi thiri dubu karino itaw itaw sak lamlok tuna sanaba kari lay haiduna sum yenglambanida hojik ahing sida chak amuk lamlakla bro adu oiragana hojik nangna chana naba hai khara heklu siro hera itaw kari wanoda huinabu haira zabra adudi karino nangna chaning lise oh ai khangle nangna chaning lise nga oiramlani mane itaw adudi la o hojik nga khara pharu rasi yare itaw ai waraswana adum khangjarage itaw na chak lamna khangbado ai nongai te da yamna thengba su natri la o chatche nga pharu se ado itaw angangsingse sum thamlamladro thapna chat loisi anakpada phase itaw la o Hey wanglen hanbagi amatta poksabi mamom wanglen thoibi Numidangi matam hek yaushilakpaga nangi nasada akiba phauraktuna nasagi mihun ding chonglaga maikai shalai khangdana koisen bado maduni aina pamlibase nangi ashonba wakhalladuna maram oiraga nangbu aigi amamba taibangda pushingani haujikti ahingi matam yaushilakduna taibang panba she amambana kupshin kre haujikti aigi pangal hablak lani Lao nang ay mamatay bang asida na thong na laklo lao.
ꯂꯥꯎ Wanglen Thoibi, nangai ko. Iya, ay nawanglen Thoibibu, ay gyamang matay bang da kaushin bada. Hanjin na yet papiri ba si kanano, ontok na su lak sa kreda. Nang na chatliba lambi adu, nang gimong pamgi lambi ni. Nang chatkino, nang ay lambi thado. Nang na ay tasing na kanbiba oirabadi, ay na asukwana kangliba se. Nahak na mateng pangdriba karigino. Ay lambi tingano, thado. Wanglen Thoibi, ay di nanggi wakal ni. Ay bo panggal hapki haploi pumnamak nanggi khutalay. Nang na amam batay bangbu adum kido na layrabadi. Ay na nanggi na tiyang tauba ngamkhiroy. Yengo, ay wahaygi, tao. Yikna ba chama na nangbu may kay khuding langgoy sansilaklabani. Pumnamak tu thingna na ba nang hauzik. Nanggi pukning wakal yamna kalhan ba mathawtay. Maram asina nahaki wakal oiriba ay mapanggal haptuna. Nang na amam batay bangbu kiriba do thadolo. Hauzikti nanggi angawa wakal ado patharaga yikna basing mayok na ba hotnaro. Ima!